Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel-aqibetü lil-muttaqin. Ve la udvane illel-zalimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Saygılı, muhterem cemaat, İslâm dininiñ temel ibadetlerinden birisi olğan ve sözlükte, luğatta ketme, yönelmek, ziyaret etmek manalarına kelgen hac, imkânı olğan er musulman tayinlengen bir zaman, belli bir zamanda, o zaman içinde Kâbeni ziyaret eder. Arafat ve Minada ziyaret edip, belli bazı diniy vazifelerini yerine ketirmeknen yapılğan ibadetni ifade eder. Yani hac, belli bir vaqıtta ziyaret etmek ya ketmek manasında kelirgen Kâbeni, Arafatnı, Minanı ziyaret etip ve orada olğan kerekli dualarnı, ibadetlerni yapıp, buna hac deyler. Hac ibadetini yapqanda çeşit zaman ve mekânlarda ete etilgen şeyler bar, ayrı-ayrı bir yerlerinde. Olarnıñ adı da menasik denile. Muqaddes mekân qavramı, ya onıñ içinde alğan neleri ve bu yerlerni ziyaret insanlıq tarihı boyunca çoq ileri sürüle bu Kâbeni ziyaret etmek. Bütün din ve inançlarda usulında körülgendir. Amma İslâmiy bazı menbalara köre, hac ibadeti Azreti Ademge qadar barıp dayana. Çünki Kâbeni bina etken Azreti Adem edi. Quran-ı Kerim bildirgenine köre, Baqara suresiniñ 127-nci ayetinde daa evvel yıqılğan Kâbeni Eski temel üzerinde Azreti İbrahim ve oğlu İsmaile emir etildi, olar tarafından muqaddes mabet, yani ibadet yapılan, namaz qılınacaq yañıdan qurulğandır. Azreti İbrahim ve oğlu İsmail aleyhisselâm. Hac suresiniñ 27, 29 ayetlerinde köre, İnsanlarnı hac yapmaq üzere Mekkede ilk davet etilgen peyğamber de İbraim aleyhisselâm olğandır. Bu tarihten başlap, başqa peyğamberler de o Kâbeni ziyaret etkenler. Endi hacnıñ farz etilmesi İslâmnıñ doğma sırasında, İslâm ortaya çıqma sırasında Kâbeni tavaf, ümre, Arafa ve Muzdalife vaqfeleri, yani orada bir devrulması, devam ettirilgen miqdar ve qurban çalmaq kibi adet devam ettirilmekte. Ancaq hac putperest adetlerinden putperest adetlerine uyğun olaraq devam etmekte edi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge qadar. Onıce İbrahim Halilullah ettiler, amma putperestler onı çevirip özleriniñ adetlerine uyğun yapıp çeşit türlü İslâma kelmegen şeyleri yaptılar. Ve hicretniñ doquzıncı senesi ayet nazil oldı, Estaizu billah, İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî Bekkete mübâreken ve huden lil-âlemîn, fîhî âyâtun beyinâtun mekâme İbrâhîme men dehale kâne amînâ ve lillâhi alen-nâsi hiccül beyt men isteta'a ileyhi sebîlâ ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Sadakallâhul azîm. Ayet dey ki, Şübhesiz, alemlerge bereket ve hidayet çoqrağı olğan olaraq insanlar içün. qurulğan ilk mabed, ilk ibadet, ilk cami, bu ne bu? Mekkedeki Kâbedir. O yerde ap-açıq nişaneler bar. Ayrıca İbrahim aleyhisselâm taşın üstüne ayağınıñ izleri bar. Orada mekân-ı İbrahim bar. O yerde maqam-ı İbrahim bar. O yerde kirgen hafızlıq içindedir. Yani o, müşrikler vaqtında da, o vaqıtte da Kâbeye kim kirdiyse, bir türlü cenk, kötek, bir şey olmaycaq, olar da canını qurtardı. Yoluna küçü yetkenlerniñ evi hac etüvi, yani onda haclıq barması Allahnıñ insanlar üzerinde bir aqqı bardır. Allahnıñ farz etti. Kim inkâr eterse, bilsin ki, Allah alemlerden mustağnidir, yani bir şeye muhtac degildir insanlarıñ nesine. Kim de kim aceti yoqtır, kimseden aceti yoqtır Allahnıñ. Ali İmran suresiniñ 96, 97-nci ayetinde. Musulmanlara farz, bu ayetni musulmanlara farz etti. Azreti Peyğamberimiz tarafından putperest adetlerinden arındırılğan islâmiy usullarğa uyğun alğa ketirilgen. Yani bizim Peyğamberimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm o putperest adetlerinden temizlep, İslâma uyğun bir hala ketirildi. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hac ibadetiniñ İslâmnıñ beş temelinden birisi olğanını añlatıp, şöyle degen, Buniyel İslâm alâ hamsin, şehadeten en lâ ilâhe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu, iqame salât ve itâ zekât, savm Ramazan ve hac. Ne dedi? İslâm beş şey temel üzerinde qurulmıştır. Birincisi, Allahtan başqa ibadete lâyıq zat yoqtır, ancaq Allah vardır, tektir. Şadlıq etem ki, Muhammed Onıñ Resulü, qulu ve bize yollağan Resulüdir, elçisidir. Ekincisi nedir? İqame salat, namaz qılmaq. Üçüncisi nedir? İta-ı zekât, zekât bermek. Dörtüncisi nedir? Savm, Ramazan, oraza, Ramazan ayında oraza tutmaq. Ve burada beşincisi dep qoyulğan hac. Bu beş şey üzerinde temel. Hacnıñ ömürinde bir defa farz olması hususında Ebu Hureyranıñ Hazreti Peyğamberimizden ketirgen bir hadisi şerifinde böyle dey ki, Ebu Hureyra rivayet ete ki, Allahnıñ Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizge muracaat etti ve şöyle dedi, Ey insanlar! Allah sizge hacnı farz qıldı, hac etiñ, yani hacğa barıñ. Bir adam, Er senemi, ya Resulullah? dep soradı. Hazreti Peyğamber cevap bermedi. Adam sualini üç kere tekrarladı. Üç kere tekrarlağandan soñ, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdı, Elbet desem, sizge ağır olur edi ve buña küçüñiz yetmez edi. Elbet dese, demek, her yıl fazla olacaq. Sizni serbest bıraqtığım, bıraqqanım hususlarda siz de meni raat qoyuñ. Sizni, sizlerden evelkiler da sual sormaları sebebinden peyğamberlerinden, peyğamberler aqqında ihtilâfqa tüşmeleri sebebinden elâk oldı. Sizge bir şeyni emir etsem, küçüñiz yetkeni qadar yerine ketiriñ, bir şeyni yasaqlasam, onı terk etiñ. Peyğamberimiz, yani çoq sual berme de çoq uyğun körmedi. Yani, men sizge dedim bir kere, bitti. Ha, siz sorağansıñ, burada misal olaraq Baqara suresinde Beni İsrail qabilesinde bu sığır meselesinde sual bere, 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 ne qadar ağırlıqlara tüşti. Amma o soñunda ayette dey ki, İnşallah biz bunı yaparmız degen olsa, bir keretten tapqan sığırnı soyar ediler. Bunı biraz toqtalmayıq burada. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hacı, Hazreti, yani bu hususta da bir eki söylemeye isteyim, Peyğamberimiz nasıl hac yaptı, ne oldu? Hazreti Peyğamber kendisinden tek bir kere hacılığa bardı. Ancaq farzlığını bildirgen ayetniñ engen yılı olğan Hicretniñ onuncı yılında yerine ketirildi. Doquzıncı yılında oldımı? Özü varmadı o yılı. Allahnıñ elçisi, yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sekizinci yıldan milâdiy 630-ncı senesi Mekkeyi feth etilgen soñ hac zamanını beklemeden Medinege döndü. Zaten, Mekkeniñ fethinden evel de hac daa farz qılınmağan edi. Hacnıñ farz qılınğanı hicretniñ doquzıncı senesi edi. Azreti Peyğamber hacğa ketmedi. Azreti Ebu Bekirni hac emiri yapıp gönderdi birinci yılı. Birinci yılı farz olan soñ Azreti Ebu Bekir emir olıp gitti. Kendisi de bir sene soñ, yani hicretniñ onuncı yılında hac etti. Peyğamberimizniñ yapqan bu hacğa soñ haccı olğan ve sahabelerniñ vedalaşqanı içün Veda hacı adını aldı. Ve musulmanlarğa hac ibadetiniñ bütün ükümlerini em nazariy olaraq bildirgen, em praktik olaraq köstergeni içün Belâğ haccı oldı. Buluğa, belâğ, eñ tekmil hac. Ve hacnıñ farz qılınğanından soñra ilk hacı olması neticesinde de İslâm haccı kibi adlar berildi. Yani bu hacıñ üç türlü adı bar. Veda hacı, yani Peyğamberimiz sahabelerinen vedalaşqanı içün ve bunı tekmil gerek kibi yapqanı içün buluq hacı ve müşriklerin bütün o adetlerinden temizlenip yapıldığı içün İslâm haccı adını aldı. Hac yapacaq kişiniñ ilk yapacağı ihramğa kirmek. Amma ihramğa biz degenimiz eki bez, biri izar, belden aşağısını sarılan ve rida, omuzdan köbegece sarılan eki parça bezge ihram deymiz de, ihram bu degil. Aslında ihram bu degil. Aslında ihram, ihramın şartları bar, amma böyle qullanılmay sözde ihram, o, o bezlerin adı ihram, ihram deyli. Yani buna sarılmaq, tek buna sarılmaq ihram değil. Yani bunıñ diger bir şartları da bar. O vaqıt ihram ola bilir. Yani onıñ, yani yapacağı hac türüne köre niyetini yapqan kimse, hac üç türlü hac bar. Qıran, tamattu, ifrat. Şimdi bularnıñ içinde ifrat, bu biraz qolayca, amma bu uzaqtan varanlar temettu ya da qıran hacı yapar. Amma qıran hacınıñ bir nesi bar ki, Mekkege kirecekte o neden sıñırdan keçen soñ, ihrama kirgen soñ, ihramdan çıqamaz ta hac tamam olğance. Amma temettu hacı bardağınnen tavaf eter, ümreyi yapar, ihramdan çıqar, yevm-i teşriq künleri kelgen soñ bir daa ihrama kirip Arafata ve ilâhre devam eter. Yani farqı bunda. Ve ekisiniñ de soñunda qurban çalır. Ve yani angi hacı yapacağını bilip, ona köre niyet etecek ve telbiye duasını oquyacaq, oradan başlaycaq, Lebbeyk, lebbeyke leke lebbeyk, lâ şerike leke lebbeyk, innel hamde leke vel mülk, lâ şerike lek, bu lebbeyk telbiyeyi ta bayram kününece söyleycek. Allahım, yani bunıñ manası bu nedir? Bu lebbeyk Allahümme lebbeyk nedir? Bunda içinde Özbekistanda yaşayanlar var, bir dense, ha lebbeyk der edi özbekler. Yani mına menim. Allah, davetiñe uydım manası. Emriñe boyun egdim, mına menim. Zengin, fuqare, padişa, çoban, bir türlü bir şey yoq. Episi, ne başına kiyim bar, ne ayağına bir tikilmiş bir urba yoq, eki parça bez, beyaz beze, keyfiñ kibi sarılı. Yani Allanıñ uzurında episi bir. O bir işaret. Davetiñi qabul etip, uzurıña keldim. Mına men, bu. Duanıñ manasını, Lebbeykniñ duasını söyleyik. Hamd yalnız Saña mezkurdır, nimet ve mülk Seniñdir. Lâ şerike lek, Senden Seniñ iç bir türlü şerigiñ, ortağıñ yoqtır. Allahnıñ davetini qabul etkenini bildirgen bu irade beyanınen mümin hac menasiklerini yerine ketirmek içün ilk adımnı atqan olur. Yani hac menasiklerini yerine ketirmek ilk adımı niyet etip, telbiyeyi başlayıp, ğusul yapıp, ne etip, bu ihrama kirmek. Endi hacnıñ fazileti, emiyeti ve ikmeti üzerinde biraz duracaq olsaq, belli ki, malnen yapılğan bir ibadet olğan, mal, bedennen ve malnen bar, bedeniy ibadetler, malnen yapqan ibadetler. Meselâ, bedeniy ibadetler namazdır, malnen yapılğan sadaqadır, amma hac em malnen, em bedennen yapıla. Em para olmaq kerek, em sağlam olmaq kerek. Onıñ içün bu hacnıñ, hac ibadetinde olğan çoq bir fayda ve ikmetleri bar. Quran-ı Kerimde hac ibadetiniñ çeşit devir, basamaq, basamaq ve şekil, em de maneviy, ruhiy yönünden aks ettirilgen çeşit faydalarınıñ bulunğanını köstergendir Quran-ı Kerim. Hac suresiniñ 27, 28-nci ayetlerinde Azreti İbrahimge hıtap etip Allahu Teala ayta ki, Vaiz fin-nasi bil-hacci ya'tuke ricalen ve aleykum damirin ya'tine min kulli hiccin amiq ve ila ahir ayet, yani manası böyle ki, insanlar arasında hacnı elân et ki, İster yayan olaraq, ister nice uzaq yollarda kelgen yorğun, arğın develer üstünde özlerine ait bir taqım faydaları yaqından körüvleri, Allahnıñ özlerine rızq olaraq bergen qurbanlarnıñ, ayvanlarnıñ üzerine belli künlerde Allahnıñ ismini añaraq qurban çaluvları içün saña Kâbege kelsinler. Artıq ondan em özüñ aşañ, em de yoqsullarğa, faqırlarğa aşatıñ. Yani o Qurban bayramı kesilen ayvanlar, meselâ, hacda da öyle, burada qurban haca barmayanlar da aynı bu ayete uyaraq, yani özleri de aşaya bilir o qurbanlar, çalınğan qurbanlardan ve fuqarelere dağıta. Tefsirlere köre, ayetniñ birinci cümlesine işaret etilgen faydalar em dünyaviy, em uhrevidir. Dünyaviyleri hacnıñ insan üzerinde meydanğa ketirgen ahlâqiy tesirleri, ticariy ve içtimaiy faydaları bar. Yani oraya barıp alış-veriş de yapmaq, başqa şeyler de bar. Qurban alıysıñ, qurban baqanlar, qoyun baqanlar qurban satay, faydalanıy. Bular da Alla rızası içün alıy. Ve uhreviy olsa, Allahnıñ hoşnutluğı ve Onıñ müminlerge olğan afu ve mağfiretidir. Yani oraya varan afu mağfiret olacaq. Onı ileride daa şimdi hadislernen sizge biraz añlatırım. Musulmanlar Allah Allahnıñ ismini añaraq qurban çaluları emir etilgen belli künlerge, Eyyam-ı nahr, qurban çaluv künleri denilir arapça. Nahr, qurban çalmaq demek arapçada. Zül-Hicceniñ ayında, işte, onuncı, on birinci, on ekinci künleri. Peyğamber Efendimiz de, yani hacın ne qadar faziletli, ne qadar güzel olduğını añaraq, Men hacce lillâh fe lem rafasu ve lem yefsuku raca'a ki yevmin veledtu ummihi. Yani Peyğamberimiz dedi ki, kim de kim Allah rızası içün hac ederse, çirkin söz, günahlardan saqınırsa, Anasından doğğan kibi temiz günahtan olur. Yani hacın emniyeti bu qadar. Demin söyledik ya, Allahnıñ mağfireti. Diger bir hadisinde dey ki, El umreti ila umreti kefaretun. Lima beynehuma vel haccu mebrurun leyse lehu cezaun illa cennet. Umrenen umreniñ arasında ne qadar da günah yaptıysa ona kefarettir umre, bir umreden bir umreye. Ve güzel, maqbul bir hacnıñ qarşılığı da cennetten başqa bir şey degildir, dedi Peyğamber. Diger bir hadisinde Peyğamber aleyhisselâmdan soradılar ki, qaysı bir amel yahşıdır? Suile an-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eyyu a'mal afdalu? Qâle, İmânen billâh ve rasûlih. Soradılar ki, eñ ameliñ eyisi nedir Allahnıñ yanında? Yani Allaha iman etmek ve Peyğamberine iman etmek. Qile summe mâzâ? Ondan soñ ne dediler? Qâle, dedi ki, Cihâdu fi sebilillâh. Ondan soñ dedi ki, Allah yolunda cihattır, dedi. Qile summe mâzâ? Qâle, Haccül mebrur. Haccül memrur. Dedi ki, Hazreti Peyğamber, Amelin birincisi Allah ve Resulüne iman etmektir. Bir daa sorayanda ne dedi o vaqıtte? Allah yolunda cihattır. Ve üçünci sorayan vaqıtte dedi ki, maqbul bir hacdır. Yani hacnıñ ne qadar emiyet ve ne olğanı bundan añlanır. Malüm ki, İslâm dini belli rukun temel üstünde qurulğandır. Ve yıllar keçip Allahu Tealânıñ irade ve emirinen İslâm özüniñ ilk nurunı şu yerden saçmağa başlağan, onıñ nurunı Hacer, İsmailden başlap, neslinden başlap Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onıñ meşalini daa yuqarı kötergen, o zatnıñ davetlerine dedesi İbrahim aleyhisselamnıñ nidasını özü oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde, Men hacce lillahi ve lem yerfesu ve lem yefsuku raca'a keyfe vulidte ummuhu. Yani kim de kim acılığa varıp da yaman sözlerden, bir-birlerine idalaşmadan, tartışmadan çekilmiş olsa, anasından doğğan kibi qaytır, dedi. Bu gene tekrarlayım. Ve bir şeyni daa aytmaq kerek ki, Allahğa sayısız şükürler olsun ki, Öz memleketimize qaytıp kelgen soñ, Allahqa sayısız şükürler olsun ki, yurtumızda hac, ümre ziyarete barıp kelmek işlerinde yengilleşti ve qolay şariatlar yaratıldı. Bundan 70 yıl devamında iç bir türlü barmaq imkânı bir şey yoq edi, buña çoq şükürler olsun. Elbette, hacğa keteyatqan insan Er angi bir qorantanıñ azası, er qaysı bir köy, ya şeerniñ, ya bir memleketniñ vekilidir. Ve o yerde barğan soñ, itibarı ziyade olmasına isse qoşqan ola. Hac degen ulu adğa munasip olğan alda iman-itiqad, merhamet, silâ-i rahim, hayırsever olğan alda qalğan ayatnıñ hayırlı ve savaplı işlerine diqqat ayırmalı. Yani bu hac unvanı almaq degil de, yani bu şeylerden de çekinmek. Tarihten bir misal, Mübarek Merevi hacılığa kiteler bir yerde, bir yere körgen, bir köye kelgende biraz raatlanayıq degen vaqıtte körseler bir qadın pisliklerden ölgen tavuqları yey. Ya neçün bunı cıyasıñ sen dese, e babası ölgen yedi dene yetim bala bar, oları qurtarmaya, açlıqtan qurtarmaq içün bu ölgen tavuqları pişirip olara berecem dey. Bu mübarek parasını berip qaytay. Kelgen soñ hacığa kelgenler deyler ki, biz seni tavaf ettiğin, hac ettiğin kördik. Ve daa bir şey aytmağa isteyim ki, şunı aqılımızda tutmamız lâzim ki, bu mübarek seferniñ quluna ne zaman nasip etse, Haq Taalânıñ iradesine bağlıdır. Öz çağırığı olsa, bütün yollar öz-özünden açılır. Amma çağırmağan olsa, qulnıñ istegi degil, belki Allahnıñ istegi. Haq Teala Quran-ı Kerimde, Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum ve lillahi ya'lemu ve entum la ta'lemun. Sadaqallahu azim. Belki siz sevmegeniñiz bir şeyler size daa hayırlıdır, belki siz sevgen şeyniz size yaramaydır. Bunı Allah bilir. Bunıñ içün, malüm ki, şeriatımızda qulnı iç bir türlü artqaç meşaqatqa Allahu Teala qoymay. Her bir yetecek küçüne yetecek. Onıñ içün İslâm ulemaları hac yapmağa sağlığı musaade etmegen kişiniñ yerine başqa kişiler hac, bedel hacı yapa bilirler. Baq, bu da yengillikler. Bundan tış, ayat devrinde türlü sebeplerge köre hac ibadetini beceralmayıp vefat etken kişiler yerine başqalar tarafından hac bedel mümkünligi aqqında da fetvalar bar. Allahu Teala hac seferine ketken bütün yurtdaşlarımızı hac ibadetini eda etip, sağ-selâmet yurtumuza qaytıp kelmelerini muvafaq etsin. Lâkin burada bir şeyni daa aytıp keçmeni isteyim ki, burada biraz hacılarda Muzdelifeden Minaya enecek vaqıtta biraz tartışuvlar çıqa. Şimdi sahabelerniñ aytqanına köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram künü sabah erte namazı qılıp, soñ Minaya engenler, yani orada vaqfe, vaqfe demek bir yerde durmaq. Amma buna şimdi deyler ki, evelden adam az olanda öyle yapılır edi. Amma Peyğamberimiz o vaqıt hasta ve qadınlara Ve şişman adamlara dedi ki, Aqşam yatsı namazından soñ bir miqdar oturan soñ siz eniñ Minâya. Çünki onlar kitip yetiştiramaycaq sabağa. Sabağa nede olmaq lâzim? Minada olmaq kerek, bayram künü. Onıñ içün İmam Malikniñ fetvası bar ki, yatsı namazında bir miqdar Müzdelifede oturan soñ oradan enmek mülkün. Çünki Peyğamberimiz izin berdi, hadise dayanır. Bugün de Suudiy Arabistanında da millionlarnen hacılar olduğu içün, arabalar çoq ne olduğu içün onı yaplıy. Bundan varıp kimisi, yoq, men bunda durmaq kerek, hükm şariat dedi, amma öyle degil. Farz olan üç dene şey bar. İhram etmek, amma Hanife mezhebinde şart. Başqa mezheplerde farz, Arafatta turmaq farz. Onıñ içün bu şeyler biraz onda barıp o tartışmamalar yapmamaq kerek. Kene bir mesele bar ki, Alla qabul etsin ve orada baran musulmanlar demin aytqanım kibi bir aile azası, bir köy azası, bir memleket azası bizi orada barıp bizi güzel köstere. Qırım memleketiniñ musulmanları böyle güzel tabiatlı, yüksek bir medeniyetli olıp köstermeleri şart. Allahu Ekber, Allahu Ekber! Sayğılı cemaat, bir burada sual tüşken, bundan bir eki daqqa vaqtıñızı daa alayım, saqal meselesi. Belli ki, milletimizde saqal çoq emiyetli halqımız ete edi. Evel zamanda halqımız eger saqal qoyacaq olsa, bir dua yaptırıp ve aqrabalarından razılıq alıp, saqal qoyıp, yani sünneti taşıyacaq adam bir daa haramlardan kendisini çekip, böyle yapa edi. Lâkin bu 80 yıl devri içerisinde bu şeyler oldı ki, çalışqan yerlerinde bir Söz tiyilecek, netmeycek, uçur qoymayıp soñ başladılar napmaya, pensiyağa çıqqan soñ bir kimse ilişamaycaq, böyle yapacaq edi. Lâkin şimdi burada öyle kelip netenler bunı farz qoymaysıñ dep qatlara öyle bir basqılar yapıla. Farz olmaq içün ne olmaq kerek? Nas, yani ayet ve hadis onı tasdıq etmek kerek. Quranda ayet, saqal içün ayet yoq. Saqal içün bir yeri bar ki, Harun dey ki, Ya Musa, saqalını bıraq, dey. Anam oğlu. Onıñ saqalından tuttu o şey. Amma saqal qoysın degen şey yoq. Lâkin vacip degenler de bar, bizim mezhepte sünnet ve müstehap degenler bar. Şimdi men bunı qoymañız dep aytamam, çünki sünnet. Amma saqalnıñ eñ birinci nesi bıyıq. Tercime ettigim Şemail Muhammediye kitabında sahabe dey ki, Peyğamberimiz camide et pıçaqnen kesip bile ver edi, özü de qaptı, maña da qaptıracaq vaqıtta bıyığımı kördi, osmış dey. Misvak qoyıp keseyimmi bıyığıñı, yoqsa sen çıqqan soñ kesersiñmi dedi. Onıñ içün Hanife mezhebiniñ alimleri dey ki, bu bıyığıñ, dudağıñıñ qırmızılığı belli olsun. Ekinci bir mesele, men bunı demek isteyim ki, gençler saqal qoysa, oña taqmaq, ha, vehabi, böyle qartlardan bu laf olmasın, yaşlar da bilir-bilmez böyle farzdır, bunı yapmasañ öyledir, böyledir demesin, çünki bir sünneti yapacaq farz kibi biley de, amma sünnet namazını qılmay. Amma saqal qoyıp böyle qattı meseleler qoyalar. Çünki eki tarafnıñ da burada biraz düşünceli olmaq kerek. Ayet ne dey ki, Ya beni Ademe qad enzelna aleykum libasen yuvari sevaritikum ve rişa ve libasut teqva zalike hayır. Ey insanlar, adam, Adem oğlu! Sizge ayıp yerleriñizni örtecek kiyim, süslendirmek, süslendirecek urba yarattım. Onı kiyiñ. Amma taqva, Allahtan qorqmaq, urbası bar ya, o daa hayırlıdır, yani Allah qorqusı. Ve İmam Müslimniñ bir kitabında ketiren bir hadisinde dey ki, şübhesiz ki, Allah sizniñ suretleriñize, mallarıñıza baqmaz, lâkin qalpleriñize ve amelleriñize baqar. Yani, men saqal qoydım da, men öleyim deyim, gezme de, doğru degil. Çünki Alla bizim şeklimize, tışqı körünişimize, urbamıza baqmay, Peyğamberimizniñ hadisi ve ayetin buyurdığı siziñ taqvañıza baqa. Onıñ içün er eki tarafına, ya bu lağap taqmaq, ha, vehhabi saqal qoydı, yoq, öyle şey yoqtır, öyle demek olmaz. İşte sünnet. İbrahim aleyhisselâmdan qalan on sünnetlerden bir danesi bu bıyığın üstüne almaq. Onıñ içün ep peyğamberlere sünnet oldı, onıñ içün onı sünnet yapa bilir. Amma böyle şeyler olmasın, tartışmalar olmasın. Alla cümlemizden razı olsun. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ seyyidina Muhammed salâtü sünneniye.